Læknir á bráðamóttöku Landspítalans vanrækti skyldur sínar gagnvart sjúklingi að mati landlæknis. Rúmlega fertug kona leitaði þangað í mars og lést nokkrum klukkustundum eftir að hún var útskrifuð. Fjölskylda konunnar segir að spítalinn hafi skýlt sér á bak við heimsfaraldurinn. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir átakanlegt að sjá með eigin augum hvernig Seyðisfjörður er útleikinn eftir skriðuföllin. Strax verði gengið í að byggja bæinn upp að nýju. Stjórnvöld hafa með nýjum samningi við lyfjafyrirtæki Janssen tryggt allir í þjóðinni í bóluefni. Það er væntanlegt í sumar. Forsætisráðherra vísar á bug sögusögnum þess efnis að hún hafi tekið yfir gerð samninga bóluefni. Þúsundir vörubílstjóra eru innlyksa nærri Dover vegna banns frakka á vöruflutningum frá Bretlandi. Evrópusambandið vill að Evrópulönd aflétti ferðalokunum gagnvart Bretlandi. Íslendingar hafa ekki sett faraldurinn fyrir sig í jólagjafainnkaupum í ár, en margir voru fyrr á ferðinni en áður. Netverslun í nóvember var næstum fimmfalt meiri en í sama mánuði í fyrra. Gott kvöld. Landlæknir gerir alvarlegar athugasemdir við vinnubrögð læknis sem bar ábyrgð á umönnun rúmlega fertugrar konu sem leitaði á bráðamóttöku Landspítalans í mars. Konan lést nokkrum klukkustundum eftir að hún var send heim. Fjölskylda hennar gagnrýnir viðbrögð spítalans og segir að hann hafi notað heimsfaraldurinn til að afsaka andlátið. Málið er enn í rannsókn hjá lögreglu og til meðferðar hjá landlækni. Eygló Svava Kristjánsdóttir leitaði á bráðadeild Landspítalans fimmtudagskvöldið 27. mars með skerta meðvitund og slappleika. Einum og hálfum tíma síðar tók læknir ákvörðunum að senda hana heim. Morgunin eftir kom faðir hennar að henni, látinni í rúminu sínu. Landlæknir gerði úttekt á málinu sem fjölskyldunni var kynnt í október. Niðurstaðan er sláandi og felur í sér alvarlegar athugasemdir við störf læknisins sem bar ábyrgð á umönnun Eyglóar Svöfu þetta kvöld. Hvorki voru teknar blóð né þvagprufur, líkamsskoðun var ekki gerð, né heldur neinar grunnrannsóknir. Mat á ástandi Eyglóar Svöfu á bráðadeild var að mati landlæknis ófullnægjandi og útskriftin bæði ótímabær og illa undirbyggð. En fremur er mat landlæknis að með réttri meðferð hefði mögulega mátt koma í veg fyrir ótímabært dauðsfall Eyglóar Svöfu. Auðvitað maður búin að hugsa margt. Það hef ég búin að hugsa hvað átti ég að gera eitthvað, átti ég að neita að taka móðinni. En ósæðan það treystum að þessu fólki að það sé að gera rétta hluti. Og ég trúði ekki öðru og treysti að það væri búið að framkvæma einhverja rannsóknir á henni sem réttlættu það að hún færi heim. Í bréfi spítalans til embættis landlæknis kemur fram að erilsamt hafi verið á bráðadeild þetta kvöld og aðstæður óvenjulegar vegna heimsfaraldurs. Landlæknir telur þó ástæðu til að hnykkja á því að sérstakar aðstæður leysi ekki lækni undan þeirri ábyrgð að veita fullnægjandi heilbrigðisþjónustu og tryggja öryggi sjúklinga. Að það sé vera að nota þennan heimsfaraldur til að afsaka andlát dóttur okkar. Að það sé nota að vegna heimsfaraldurs og vegna álags af bráðamóttökunni við vitum að það var ekki dálag. Heimsfaraldurinn hafði engin áhrif þarna þetta kvöld að vera dóttir mínar. Og við viljum þetta komi skýrt fram. Þetta er ju dóttir mín. Sem þótti mjög vænt og ég vil ekki að aðra komist upp með það að vera valdir að andláti hennar. En svo segir þetta hjá landlækni að ef að hefði verið unnið verklag eins og á að gera í svona tilfelli, það hefði það mögulega verið hægt að komast hjá andláti Eyglóar Svöfu. Þetta er mat landlæknis. Og það er ekki hægt að annað en einhver beri ábyrgð á því. Nánar verður fjallað þetta mál í Kastljósi að loknum fréttum.
Fjórir ráðherrar og ríkislögreglustjóri voru meðal þeirra sem fóru til Seyðisfjarðar í dag til að skoða aðstæður eftir skriðuföllin og ræða við heimafólk. Forsætisráðherra segir átakanlegt að sjá með eigin augum hvernig bærinn útleikinn. Stjórnvöld muni standa við loforðum uppbyggingu Seyðisfjarðar. Hópurinn lenti á Egilsstaðaflugvelli skömmu fyrir klukkan 9 í morgun og hélt beint á fund með bæjarstjóra og forseta bæjarstjórnar Múlaþings. Þaðan fór hópurinn til Seyðisfjarðar. Eftir fund með aðgerðastjórn á Seyðisfirði fóru ráðherrarnir bæinn og skoðuðu afleiðingar þeirra hamfara sem dunið hafa yfir samfélagið þar. Það þetta alveg átakanlegt að sjá þetta með eigin augum þó að auðvitað hafi maður sé fréttamyndirnar sem voru nógu sláandi. En það alveg átakanlegt að sjá þessi gríðarlegu ummerki hér í bænum og auðvitað gríðarleg mildi að hér hafi ekki orðið mannsjón. Það þetta erfitt að koma hingað og þetta alveg ógnvekjandi þó að sjálfsagt snjófölin svona dempi aðeins hughrifin hjá okkur að sjá ekki drulluna. Hversu vel geta Seyðfirðingar treyst því að það sem að sagt er að þessari stundu standi? Ég held að geti treyst því 100%. Allt Ísland, íbúar á Íslandi standa með Seyðfirðingum og ríkisstjórnin hefur sagt frá fyrstu tíð að við munum bakka upp samfélagið, sveitafélagið. Við auðvitað bara göngum strax í þetta, það farin af stað ákveðin samstarfshópur ráðuneyta því þetta marglaga verkefni. Þetta bara verkefni sem varðar okkur öll og það verður tekið föstum tökum. Vel á 400 manns víðast hvar aða landinu hafa komið að aðgerðum á Seyðisfirði. Vegna koronaveirunar hefur reynst flóknara manna og stýra aðgerðum en ella og það hefur aukið álag á þá sem staðið hafa vaktina. Vegna þess að undir öðrum kringustæðum þegar við verum ekki með COVID að það hefur við getað sent miklu fleira fólk til aðstoðar. Á meðan hér hefur fólk þurft að standa miklu lengur á sinni vakt heldur en annars væri sem við hefðum getað sent inn afleysingu. Daginn á Seyðisfirði enduðu ráðherrarnir með íbúum þar í upplýsingamiðstöð sem opnuð hefur verið í félagsheimilinu Herðubreið. Það var tilfinningarík stund og margt sem fólk þurfti að tala um. Þegar ég geng út hérna á félagsheimilinu þá veit ég að Seyðisfirður og bjarta framtíð. Því það var þannig hugur í fólki að það sagði bara hér var kraftaverk, að það varð ekki mannsjón og nú þarf bara að halda áfram. Já, niðurstöður mælinga viðurstofunar sína að skriðan sem fjall hér á Seyðisfirði á föstudags er svo stæðsta sem fallið hefur í þéttbýli á Íslandi. Hér hefur verið kalt síðan að rigningunni slotaði en það er spáð hlýjendum aftur á aðfangadag og jóladag og þess vegna var ákveðið í dag að stór hluti bæjarbúa megi ekki fara heim fyrir jól. 200 búa á rauðasvæðinu á þessu korti sem megi í fyrsta lagi fara heim 27. desember. Þá hafa sum þeirra þurft að vera að heiman í nærri tvær vikur. Seinna í kvöld verður komið á hreint hvort íbúar á gulasvæðinu sem um 100 megi fara heim fyrir jól enn verða með þetta hættu á skriðuföllum þar. Og hjá okkur Hildur Þórisdóttir, þú ert í sveitastjórn. Ráðherrarnir sögðu í fréttinni hérna undan að eða þeir lofuðu úrbótum. Er hægt að treysta því? Já, það nú mín tilfinning eftir samtöl mín við í dag. Og þetta náttúrulega ákveðin prófsteinn á ríkisstjórnina. Hér hafa orðið gríðarlegar hamfarir og hér samfélagi í sárum. Þannig það mjög brýnt að það verði brugðist hratt og fumlaust við næstu vikur og mánuði. Ekki bara við að laga það tjón sem hefur hér orðið sem gríðarlegt, heldur einnig að byggja upp varnir og drena fjöllin sem að valda íbúum núna hræðslu og kvíða, hreinlega. Við treystum ekki fjöllunum eftir þennan harmleik. Já, eins og þú segir, það eru margir sem þorabilinir sem ekki að vera heima á næstu dag, að þrátt fyrir þeir séu ekki á rýmingarsvæði. Hvað er svona stæðsta verkefni Múlaþings á næstu vikur? Það náttúrulega, það mikil hreinsunarstarf framundan og í mínum huga mjög mikilvægt að við nýtum næstu vikur og mánuð vel í að gera hér rannsóknir og þannig að það verði hægt að fara í það bara strax á næstu mánuðum að dreina fjöllin og setja upp varnir. Ég held að það verði ekki mikil þolinmæði fyrir því að það þurfa að bíða eftir slíku. Við megum ekki við því að missa íbúa hér á bænum. Við erum ekkert mörg, við erum tæplega 700.
Og það svona versta sem að ég geti séð fyrir mig að við myndum missa stóran hluta af þeim íbúum sem búa á hættusvæðum og þor ekki að snúa aftur heim til sín. Kærar þakkir fyrir þetta Hildur og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með héðan á öllum okkar miðlum en kveðjum héðan frá Seyðisfirði í bili. Já, takk fyrir það og við ætlum að tala meira bóluefni. Samningur Íslands bóluefni frá lyfjaframleiðandanum Janssen var undirritaður í dag. Með samningnum hefur Ísland tryggt sér bóluefni fyrir alla þjóðina og rúmlega það. Bóluefnið þó ekki væntanlegt fyrir en eftir mitt næsta ár. Samningurinn tryggir bóluefni fyrir 235.000 manns. Bóluefni frábrugðið öðrum af því leiti að einungis þarf að bólusetja hvern og einn einu sinni en ekki tvisvar. Áður hafði verið gerður samningur við Pfizer bóluefni fyrir 85.000 manns og AstraZeneca fyrir 115.000 manns. Þá á að undirrita samning við Moderna á gamlársdag. Fyrstu skammtarnir á bóluefni Pfizer koma hingað til lands 28. desember. Stendur á því að bólusetning hefjist strax degi síðar en Lyfjastofnun veitti í gærkvöld markaðsleyfi fyrir bóluefninu. Tæplega 5.000 framlínustarfsmenn og íbúar á hjúkrunarheimilum verða bólusett í fyrstu umferð. Óvissa ríkir enn afhendingu hinna bóluefnanna. Ísland kaupir bóluefni á grundvelli samninga framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins við lyfjaframleiðendur. Forsætisráðherra fundaði með Ursulu von der Leyen forseta framkvæmdastjórnarinnar í gær. Og bara vegna þess að við erum í samstarfi með Evrópusambandinu og Noregi og við höfum átt nokkra slíka símafundi til þess að fara yfir stöðu mála og síðan átti ég fund með fulltrúa fyrirtækisins Pfizer sem eru þetta það fyrirtæki sem ábyrgt fyrir fyrsta skammtinum sem að koma hingað núna milli jóla og nýjárs. Fundarhöld Katrínar ýttu undir sögusagnir þess efnis að forsætisráðuneytið hefði tekið yfir öflun og dreifingu bóluefnis. Katrín þvert ykkur fyrir það. Já, nei, það nú fjarri lagi. Það að sjálfsögðu heilbrigðisráðuneytið sem fer með það og hefur farið með það allan tíman. Hins vegar hefur þetta auðvitað mál enda verið á borði í ríkisstjórnarinnar vikum og mánuðum saman. Þetta stórt og mikilvægt mál. Og ég sem forsætisráðherra hefur þetta ákveðnu hlutverki að gegna eins og forsætisráðherra allra annarra landa í því einmitt að vera í sambandi við fólk og tryggja það að við séum að gæta okkar hagsmunum eins og best fyrir á kosið. Þetta það bara þannig að þetta eitt mikilvægasta mál íslensku þjóðarinnar núna og það eru allar hendur og dekki í því. Dreifing bóluefnis Pfizer hófst innan Evrópusambandsins í dag, rúmri viku eftir að bólusetning hófst í Bandaríkjunum. Þar var verðandi forseti bólusettur í beinni útsendingu í gær. Eftir að Lyfjastofnun Evrópu veitti bóluefninu markaðsleyfi í gær, var hafist handað að klára síðustu lausu endana svo hægt var að hefja dreifingu til Evrópusambandsríkja í dag. Everyone can begin vaccination at the same time and that's going on at the moment to ensure that we can start vaccinating really very very quickly. Serbar voru meðal fyrstu Evrópuþjóða til þess að fá bóluefnið afhent þegar fraktflugvél lenti í Belgrad síðdegis. Þar, eins og víðar í álfunni, hefst svo bólusetning strax á næstu dögum. Forstjóri BioNTech sagði á blaðamannafundi í morgun að allar líkur væri á að bóluefnið virkaði á hið stökkbreytta afbreyði sem nú herjar á Bretland og veldur mörgum áhyggjum. Það myndi taka tvær vikur að fá fullvissu fyrir því með greiningu á sýni. We could be able to provide a new vaccine. Technically within 6 weeks, so that means a vaccine which contains this information. Sahin tekur þó fram að framhaldið fari eftir því hvernig evrópska regluverkið bregst við. Í Bandaríkjunum gengur bólusetning vel og í dag fengu þeir Anthony Fauci, helsti smitsjúkdóma sérfræðingur Bandaríkjana og heilbrigðisráðherrann Alex Azar bóluefnið. Joe Biden, tilvonandi forseti, fekk sína sprautu í beinni útsendingu í sjónvarpi. I'm doing this to demonstrate that people should be prepared when it's available to take the vaccine. There's nothing to worry about. Þúsundir vörubílstjóra komast hvorki lönd né strönd og sitja fastir við hafnir í suðaustur Englandi vegna banns frakka á vöruflutningum frá Bretlandi. Þeir eru óvissur það hvort þeir komast heim fyrir jól. Evrópusambandi hefur mælst til þess að Evrópulönd aflétti banni á koma fólks frá Bretlandi. Frakkar settu bannið á í gærmorgun vegna mikillar fjölgunar COVID-smita af völdum nýs afbrigðis af veirunni sem Bretar segja að smitist auðveldar en fyrri afbrigði. Af þeim sökum eru þúsundir vörubílstjóra fastar við hafnirnar í Dover og Kent með vörur sem komast ekki yfir Ermarsundið. Þetta hefur reynt á þolrifin og sumum þeirra. Oh, sure. You did that, okay, mate. I'll drive you on that. No, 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 no. What the f***?
Menn hafa þurft að gera sér að góðu að sofa í bílnum við misgóð skilyrði. En það ekki stærsta áhyggjuefnið. Yes, I have my family, my small daughter, 7 years old, and they are waiting for me. Normally, I was yesterday at home, but now I'm here, stuck. And we don't have any answer from anyone. Do you think you'll get home for Christmas? I don't know. I hope, but I don't think so. Hinu megin við Ermarsundið í Calais komast flutningabílar óhindrað með ferju til Bretlands. En að samaskapi óvíst hvenær þeir komast þaðan aftur. Ríkisstjórnir landanna vinna að lausn málsins og úr franska stjórnkerfinu berast þau svör að hún eigi að fela í sér að þeir vörubílstjórar sem komi frá Bretlandi fari í COVID-próf. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins mæltist til þess í dag að Evrópulönd opnuðu lönd sína á ný fyrir fólksflutninga frá Bretlandi. Alls hafa yfir 40 lönd lokað á slíka flutninga og hefur ekkert þeirra aflétt lokuninni enn sem komið. Og nú rétt fyrir fréttir var greint frá því að frakkar ætluðu að opna fyrir ferðir frá Bretlandi á ný, en aðeins fyrir vörubílstjóra og þá sem eru búsettir innan Evrópusambandsins. Þeir verða að framvísa neikvæðu COVID-prófi. Bannið hefur haft mikil áhrif á ferðaáætlanir margra sem hugðust fljúga í gegnum Bretland til annarra ríkja. Þar á meðal eru íslensk mæðgin sem ætluðu að fagna jólunum í faðmi fjölskyldunar á Ítalíu. Mikael Egill Ellertsson spilar fótbolta með ítalska liðinu Spal í Ferraraborg. Þar ætlaði fjölskyldan að halda jólin í ár og millilentu móðir hans og bróðir á Heathrow flugvill í London í gær á leiðsyni til Ítalíu. Svo erum við bara búin að bíða og erum að tjekka okkur inn og komin inn og erum að fá okkur að borða. Þá fáum við sem sagt SMS það að það sé kansinlega flugin okkar. Og það sem sagt bara 50 mínútur fyrir brottur. Talsverð ringulreið skapast á flugvillinum. Enda ákváðu tugir þjóða að loka á flug frá Bretlandi með skömmum fyrirvara vegna nýs afbrigðis kórunaveirunar. Við stóðum basically bara eins og illa að gera hlutir þarna. Við sem ekki eins og hvað erum að sækja töskunnar okkar eitthvað neitt. Við vorum eiginlega bara pínu lost og bara í sjokki, sko. Það var náttúrulega bara ekkert flug í bóði, hvergi frá Bretlandi. Hvort myndum við fara til Frakklands, Amsterdam, Hollands, það var bara lokað. Mæðginin fengu flug heim daginn eftir frá Luton-flugvellinum og þurft að gista þar nóttina. Og til að bæta gráu ofan á svart þurfa þau nú að vera í sóttkví yfir jólin. Faðir Mikaels og kærasta voru eins og að þegar komin til Ítalíu. Við ferðum stanna undir 24 tímum og við erum að fara í sóttkví og við erum heima í sóttkví núna yfir jólin. Bara tveir saman, ég og strákurinn minn. Við reynum bara að gera gott úr þessu, vera jákvæðum. Og við tökum bara FaceTime jól með þeim úti, með strákunum og kærastinni. Þannig að, já, þetta er helviti fúlt og leiðilegt. Jólaverslun virðist ekki gjalda fyrir faraldurinn. Hún hefur þó dreifst yfir lengra tímabiliðin áður því kortavelta Íslendinga í innlendum verslunum hefur aldrei verið meiri enn í síðasta mánuði. Þá var netverslun í mánuðinum næstum fimmfalt meiri enn í sama mánuði fyrra. Í herrafataversluninni Jóðum Jóð á Akureyri eða Óðinn Svan Óðinsson fréttamaður. Óðinn, hvernig staðan? Eru allir Akureyringar búnir að ganga frá jólagjónum? Nei, Bogi, þó að minnstri hafi nú eitthvað breyst, þá eru alltaf einhverju sem að já, bæði vilja og lenda í því að kaupa jólagjafirnar á síðustu stundu í dag og morgun og jafnvel á aðfangadag. Er það ekki svo, Jón? Fólk er að gera þetta alveg fram á síðustu stundu? Jú, þetta er bara þannig að Þetta tegist alveg fram á aðfangadag. Sum eru að koma 5 í 12 og grípa síðasta sokkaparið og vera klárir í jólin. En Þorláksmessa öllu jafnast langstæðst í dagur ársins. Það hefur ekkit breyst á síðustu 30-50 árum. Það bara þannig sko. Nú hafið þið feðgar staðvaktinni henni í, eins og þú segir, 30-40-50 ár. Við erum báðum í grímu núna. Þetta hlýtur að vera ein skrýtnustu jól sem þið hafið staðvaktina. Já, þetta er svona með skrýtnari jólin sem við höfum staðvaktina og En við vitum að brosið bak við grímuna, sko, þannig að það gefur gott í hjarta, þannig að þetta er bara jákvætt, það allir að hugsa. Nú tíðkaðast að hér áður fyrir að menn fengu sér aðeins í tanna áður en mættu tíðin og Þorláksmessu, er sú hefð að deyja? Já, sú hefð er eiginlega nánast á, en það er einn og einn sem er svona aðeins kaupstaðalíkt af, en það er ekki mikið. Til ekki mikið upp úr því að skreita gluggana og fengu velun fyrir í dag, einmitt út af gluggaskreitingum, er það ekki rétt? Jú, við fengum velun fyrir að vera með best skreitu verslunarglugga Akureyri þetta árið og höfum við reynda lagt mikla áherslu á það að vera með vandaðar útstillingar yfir desembermánuð í gluggunum okkar og
það bara ágætt og gott og gaman að fá viðurkenningu fyrir það. Og skiptir miklu máli, þetta lítið vel út? Miklu máli, mjög miklu máli. Kunnin kemur inn og spyr eftir þessu og þessari gínu og þessu og hinni gínunni. Þannig að þetta skiptir gríðarlega miklu máli. Takk að kjalla fyrir þetta, Jón, og með þessu kveðjum við hérna úr Jóðumjóð. Já, takk fyrir það, Óðinn og Jón, fyrir norðan. 3.300 jólakveðjur verða fluttar úr Rás 1 og hafa aldrei verið fleiri. Faraldurinn setur svip sinn á kveðjurnar í ár og margir sakna þess að geta ekki faðmast og knúsast. Sendi fjölskyldu minni, ættingum, vinum og starfsfólki skjólgarðs hug heilar jóla og nýjárskveðjur með þökk fyrir liðina tíð. Jólakveðjur hafa verið fluttar á Rás 1 nánast frá stofnunu Ríkisútvarpsins og margir komast fyrst í jólaskapið þegar lestur þeirra hefst. Sex þulir sjá lesturinn í ár, þar á meðal Sigvaldi Júlíusson og Stefania Valgeirsdóttir, en þau byrjuðu bæði árið 1987. Þetta hefur náttúrulega aukist jöfnum og hröðum skrefum frá 87. Þá byrjaði lesturinn á Þorláksmessu klukkan 16 og var búið vel fyrir miðnætti. Nú er lesið hérna í beinni klukkan 19 í kvöld til miðnætti, svo byrja klukkan 7 í fyrramálið. Og jólakveðjur hljóma allan daginn á morgun og Þorlák til miðnættis. Þetta eru svolítið stífar vaktir. Þetta eru stífar vaktir, við erum vön og látum sko engan bilbú á okkur finna. Er það nokkuð sýlíf? Nei, ekki aldeilis. Jólahald verður með breyttu sniði ár út af sóttvörnum og samkomu takmörkunum og það setur líka svipsinn á jólakveðurnar. Víkendsson óskar öllum ættingjum vinum og báðum aðdáendum sínum. Áskjæra jónakveðjur, þakka ykkur átakalega fyrir árið sem er að líða, Víkendsson. Það kemur svolítið fyrir að fólk er að svona tala bólusetningu og svona efla andan og segja sko þetta er alltaf skána og horfum til bjartara framtíðar og svo framvegis. Það svolítið tónin. Já, megi næsta ár verða betra en þetta sem er að líða. Og hittumst heil og kát og föðmust og knúsumst. Já, það býða allir eftir að geta knúsar. Við óskum ykkur gleðilegra hátíða ljóssins og þökkum liðina samverustundir. Megi hinn voldugi höfuðsmiður vaka yfir ykkur öllum ókomna tíð, Stefania og Hreinn. Og kveðjurnar byrjuðu sem sagt núna klukkan 7 ára á sitt og verða allan morgundaginn við frængu kvöldsins Sigurði Jónsson skrifar. Gengur í vestan gólu eða kalda með jeljum um vestanvert landið, bjartviðri á morgun en stöku jel með norður og suðurströndinni. Hiti frá frostmarki í 12 stiga frost, kaldast inn til landsins norðaustanlands. Vaxandi sunnanátt vestanlands og þykknar upp annarkvöld. Sigurður segir okkur nánar frá veðrið þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Arnar Þór Viðarsson var í dag ráðinn landsliðsþjálfari karla í fótbolta til næstu 2 ára. Eiður Smári Guðjónsson verður honum til aðstoðar. Við erum bara tilbúnir í þetta ævintýri. Arnar Þór segir KSÍ hafa rætt við Lars Lagerbekk að koma inn í þjálfarateymi aliðis karla. Vonir eru að hann þykki það. Það einfaldlega vegna þess að Lars býr yfir gífulegri reynslu og gæðum. Eiður Smári hverfur úr þjálfarastóli FA til að taka við landsliðinu og í hans stað kemur Logi Ólafsson sem stýrði FA með Eiði Smára síðastliðið sumar. Helstu atriðin í fréttunum hjá okkur í kvöld læknir á bráðamóttöku Landspítalans vanrækti skyldu sína gagnvart sjúklingi að mati landlæknis. Rúmlega fertug kona leitaði þangað í mars og lést nokkrum klukkustundum eftir að hún var útskrifuð. Fjölskylda konunnar segir að spítalinn hafi skilt sér á bak við heimsfaraldurinn. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir átakanlegt að sjá með eigin augum hvernig Seyðisfjörður er útleikinn eftir skriðuföllin. Strax verði gengið í að byggja bæinn upp að nýjum. Stjórnvöld hafa með nýjum samningi við lyfjafyrirtæki Janssen tryggt allir í þjóðinni bóluefni, það væntanlegt í sumar. Forsætisráðherra vísar á bug sögusögnum þess efnis að hún hafi tekið yfir gerð samninga bóluefni. Þúsundir vörubílstjóra eru innlyksanari Dover vegna banns frakka á vöruflutningum frá Bretlandi. Evrópusambandið vill að Evrópulönd aflétti ferðalokunum gagnvart Bretlandi. Næstu fréttatíma klukkan 10 í kvöld, alltaf á rú.is, verði sæl.